Hello guys, welcome back to my channel. Di video kita kali ini kita mau coba nerbangin pesawat RCZ SU-27. Tapi sebelumnya kita cek-cek dulu semua kontrol-kontrolnya apakah sudah berfungsi dengan baik, supaya nanti saat terbang tidak ada kendala. Dan percobaan pertama terbang langsung nyungsep ya guys ya, karena gua maksa buat terbang meskipun anginnya di sini cukup kencang. Sekalian terbang malah. Crash. Wow. Oh my god. Meskipun crash cukup keras, tapi kerusakan pada pesawat ini tidak cukup berarti ya, cuman bagian fuselage-nya aja agak-agak bengkok. Nanti coba kita perbaiki lagi dan langsung kita coba untuk tes terbang lagi. Oke guys, sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini supaya channel ini bisa terus berkembang. See you the next video. Bye bye.